Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan-anr jawrnan laer tawqpar-eu garkawv mae. Jeurlar ngae, Kalizaq deuq 6 nan ngae nan-anr jawrnan tawq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq jawrnan jeur-euq nan-anr ghofdaef lar-euq mirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq nan-anr jawrnan laer tawqpar-euq mae. Teumirnae, jawrnan tiqjawr-aq, 7 nan byan mae. Jeurlar ngae, Yeqsur maqdaef le-euq khoerpaw jaq, jawrnan tiqjawr 6 nan taef mae. 6 nan-anr jawrnan tawq-eu mae. Yeqsur daefle-awr kamq shir-awr ghofdaef lar-euq taf nar, Kalizaq deuq-aq, jawrnan jeur-euq nan 7 nan ngae nan jawrnan laer tawq-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, tiqjawr lafkhoer yawbae ngae nan, jawrnan jeur-euq nan, Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan, khoerngae nan uqcif tawpaw, Yeqsur-euq zaqlanr deuq nymr tiq nymr-anr taef-aer uiqle-awr jawrluf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Yurdav tsawrhaq deuq yaeqbawq-aer janlar gar guv-awr, larghov piqtaeq taq-awr ciqcur savni jawr-eu mae. Khoerngae, Yeqsur ghofdaef lar-awr, larghov maqpan ni urlar-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi yawf-awr, nawmaf nuisar of luf-ur laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr, aqyawf-euq aqlaf-anr smr tsaeq taf-euq marbyanq-anr hawr-eu byaqgha-anr ganqnae cawv-euq gar bihaw-euq mae. Yeqsur-euq zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur kamr shir-euq khawf, ghofdaef lar-euq gar yamawr ngae, laqkhaq caer duidui-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr tiqpov paq-aer naeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer aer-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqyawf shaf baw naeq-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq. Nawmaf nae iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq taef-a. Nawmaf nae iqbax maqpyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer iqbax maqpyaeqnaeq-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawrnan ngae nan-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan pyeuf-awr, Kalizaq deuq guiqlanq shar taf-eu arnan pyeuf-eu mae. Muiq-eu jaq-eu, muiq-eu shawr-eu Miqyaer-anr jaceuq-awr, ciqhuiq ciqmanr-awr guiqlanq huiqma laer Miqyaer-anr aernaeq-awq. Huiq-eu arnan mae. Miqyaer aer-eu, Jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nansawr arnan pyeuf-eu, nawr noeqkeuv-awr yalan yadaw mae laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, Aqdui yawqha-euq gar mr-eu aryamq arnan khof nan jav mae. Aerkhawf, siqnan tiqnan-aq, ngaq-anr damqnaeq taq-euq ghaqnaq naq-eu arnan pyeuf-eu mae. Arnan teunan-anr nawr maqaer, nawq-euq zaqdeuq maqaer, nawq-euq zaqkhav deuq maqaer, nawq-euq jeqzaq deuq maqaer, nawq-euq mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu boermiq siqkhaq deuq maqaer, tiq ghaq-iq gar maqya mr-a laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Nawmaf-euq gharduq aryamq khof nan lafkhoer, mirtsaq maqaer, mq maqaer, iqmalavshav maqaer, heudeuq dawqtawvluf lafkhoer kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf maqaer, ngar bae-euq ma. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, jawrnan pyeuf-eu arnan ngae nan-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, muiq-eu shawr-eu arnan bipyeuf lar-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq-awq. Jawrnan ngae nan-anr mr-eu shar-eu, ir-eu lar-eu yawmuiq mir-a lor. Miqyaer aqdui-anr dawq aqjox-aer aertaq-eu nya. Myawqyar mr-eu ir-eu lar-eu yoq-eu gar-eu arnan maqngeur-a. Ghaqnaq naq-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu huiqdui dui-eu tiqnan pyeuf-eu mae. Miqyaer aer-eu, Jawrnan ngae nan-aq, muiq-eu shawr-eu arnan pyeuf-eu, nawr noeqkeuv-awr yalanq yadaw mae. Jawrnan pyeuf-eu arnan-aq, Miqyaer nae dawq ngaeqghae-awr muiq-eu shawr-eu arnan bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar Kalizaq ma, Miqyaer-euq zaq ma laer ngeur nar, yawqhar yawqha sharnoeq-awr jawrnan keuvlar nar, Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq bif-awr, yawmuiq jawrshar biya laf-awr, zir bifnaeq laf-eu gar noeqkeuv-awr, tiqnan-anr nae khof nan lafkhoer taef-aer gar mr-awr, siqnan tiqnan jawrnan ngae nan Miqyaer-anr jaceuq-eu gharduq bijav-awq. Tiqnan-anr nae khof nan-anr keuvni nawq nae mrtaq-euq yawqjeq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bifni, jawrnan ngae nan Miqyaer-anr tanqshar-awq. Nawr teulof-aer mrnya-eu baqdanae, mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, nawr nuisar of-eu guiqlanq ya-awr, zirbaw zirya-awr, yawmuiq-aer yadaef yajawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, yanr jav-eu lof-aer uqduq tanqnymr-anr davler-awr guiqlanq sharler-eu mae. Aqdui jawrnan keuvlar-awr, uqduq tanqnymr-anr davler ngae, ghawrmawr yawf ngaef-aer maqle ni, pyurdaq shuirdaq khawf yurghae-awr damq-awq. Pyurdaq shuirdaq taef-aer maqngeur-eu, nawq-euq ghawrmawr aryamq khawf Miqyaer-anr yadamq naeq mae. Miqyaer nae nawq-anr tiqnan-anr nae khof nan-anr keuvni jawrshar bidov-awr bimr ya laf-euq pyur nawr taef-aer taqymq jir. Jawrnan keuvlar nar, pyurdaq shuirdaq yur-awr, Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq ler-awq. Miqyaer gar bimr-eu gharduq bif-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, bif-eu ghaq ya-euq ghaq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer aertaq-eu gar taqngaer. Irsaqyar yawhuiq 54 yawnyir 13 khawr-eu 14, yawhuiq 54 yawnyir 13 khawr-eu 14 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Jawrnan muiq-eu shawr-eu mae laer siq-awr, yawqha-euq nuikhanr maqpov ni jawr-eu uqtaf, ngaq-euq nanmuiq nanshawr-anr taqhuiq-eu lafkhoer, maqmr maqshar maqir maqlar caevni jawr-awr, maqmuiq-eu dawqdoer maqngaeq maqtmr dov ni jawr nar, ngaq-euq nuikhanr pov-eu mirnae, yaq-euq laqkhaq caer-eu jeq nawmaf ya taef-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq aqjeq-a? Miqyaer nuikhanr shir-eu nuisar of-eu guiqlanq ya taef-a. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 21 hawr-eu 34, Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 21 hawr-eu 34-anr keuvni hawsher. Sanqpaq Yeqsur khawf, jawrnan khar keuvlar ngae, uqduq tanqnymr-anr dav-eu mae. Jawrnan-anr Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq sheuq-awr, Gaqbeqneqoq meuq-anr ir-awr, uqduq tanqnymr-anr davler-awr, khoerngae nan khoergar maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Aqyawf maeqnaeq tsovnaeq gar kharya gaq-eu tsawrhaq deuq zanqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf maeq-eu tsov-eu khoer-aq, zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq maeq gar maqdur ni baoq anr-eu lafkhoer maeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqmaeq maeq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, Yeqsur maeq-eu khawr-eu saqlaq saqma deuq maeq-eu maqdur-a. Saqlaq saqma deuq-aq, yawqha nae kharya gaq-eu lof-aer, kharjaw taq-eu lof-aer maeq-eu taefmae. Aerkhawf, Yeqsur maeq-eu-aq, saqlaq deuq-anr jaw-awr maeq-eu maqngeur-a. Aqyawf Miqyaer mirnae baoq anr-eu lafkhoer maeq-eu mae. Khoerngae, jawrnan ngae nan aqyawf maeqnaeq luf ngae, uqduq tanqnymr lafkhoer naef yawjawf ur-eu tiq ghaq jawrluf-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq gurgur-aer aer-eu, Naq yalaer tsawrhaq Yeqsur-or, nawr ngamaf-anr aqjeq taf te. Ngamaf-anr lavcawv le-eu laer oe teq lor. Ngar nawq-anr siqnya ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu ghaqkhaer mae laer aer gar, Yeqsur aqyawf-anr daeq-awr aernaeq-eu, Ciqcurni jawr-awq. Nawr aqyawf-euq lafkhoer nae dov-ir-awq laer daeq ngae, naef yawjawf khoermawr tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer maqjawr nyani yacaev dov-eu mae. Aqjeq mirnae, Yeqsur naef khoermawr-anr daeq-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr nae bicaev dov-euq nga. Naef deuq Yeqsur-anr aqjox-aer siqnya-eu nga laer aernar, naef saqdaq hawr-eu naef saqdaq-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq, iqbax maqmr-euq siq khoer mq khoertav jawr ngae, Miqyaer-euq gar mrmr-aer jawr-eu mae. Iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav taedzae ka lef-euq mae. Teumirnae, naef deuq mqtav ghaqkhaer pyeuf haw-euq mirnae, Yeqsur-anr yawmuiq-aer siqnya mae. Teumirnae, naef deuq nae aqyawf-euq garkawv sarkir kamq-eu gar Yeqsur maqnarhaq mawf-a. Teumirnae, dawq ngaeqngaeq-aer maqbi jawrni, naef yawjawf khoermawr-anr tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer nae taedov dzae-euq mae. Naef yawjawf khoermawr tsawrhaq khoerghaq-anr nae dov-ir ngae, yawkhav-aer bi teuvlar-awr, tiqter gurkhav lef-awr dov-ir-euq mae. Teulof-aer pyeuflar-euq gar tsawrhaq dawqtawvluf yamawr ngae, yanqdui dui ler-awr, tiq ghaq tirghaq heulof-aer aer-eu mae. Teu aqjox-aer ghae-eu nga. Maeqnaeq tsovnaeq-eu yawshuif tiqjeq nga lor. Tsawrhaq teughaq naef yawjawf teu-anr dawq bif nya gar keuvni baoq anr-awr, naef khoerdeuq aqyawf-euq aerdawq ya narhaq nga laq laer aer-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur-euq garkawv tiqpov taef-aer Gaqliqlaer mirkhanq doeni gaqdoe ir jir-euq mae. Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq uqduq tanqnymr-anr nae dov-ir-awr, Sirmoq hawr-eu Aqdaeqlaeq paeqyaq-euq nymr-anr ir-euq mae. Yaqkov hawr-eu Yorhaq khawf anr-eu mae. Teungae, Sirmoq-euq tsawrmawq yaqmiqzaq ghaq pyaqluf mae laer Yeqsur oekeuv-euq naeq-aer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf yufgar ir-awr, aqlaf-anr nyaeftaeq-awr gheu tur naeq-eu mae. Khoermirnae, pyaq-eu taqler-awr, aqyawfmaf dzaq-eu jar lavsav naeq-awr bidzaq-euq mae. Jawrnan ngae nan, Yurdav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr lafkhoer Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq luf ngae, 18 khof byanni naef ur-awr narluf-eu yaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf darcuiv khof-ir-awr maqmr dawrnya ni pyeuf-ir-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr yamawr ngae kur-awr, Yaqmiq-or, nawr nawq-euq nargawr-anr buq-ir mae laer aernaeq-euq mae. Yaqmiqzaq khoerghaq-euq darcuiv pardawr khoflar-awr, taqler shaw-euq mae. Khoermirnae, yaqmiqzaq khoerghaq laqkhaq caertavni Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav tiqkhaeq daefle-awr jawr ngae, yanr jav-eu lof-aer jawrnan-anr uqduq tanqnymr-anr dav-awr, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq naeq-awr, naef ur-eu tsawrhaq deuq-anr khawf taedov naeq-eu mae. Aqyawf-aq, yanr jav-eu lof-aer jawrnan-anr uqduq tanqnymr-anr khawf guiqlanq dawq maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui Kalizaq ma laer aer-eu deuq, Kalizaq-euq tsawrmyanr taef-aer maqpi ni, yanr jav-eu lof-aer jawrnan yawqjawr navluf uqduq tanqnymr-anr dav-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr, Miqyaer-anr damq naeq-eu jeq, aqcawq-anr cawba naeq-eu jeq, aqcawq-euq gharduq guiqlanq shardan naeq-eu jeq, mrpaq-aer dar-eu Kalizaq deuq-eu gar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 4 khawr-eu 5, yawhuiq 20 yawnyir 4 khawr-eu 5-anr hawsher. Heu-aq, yawqjeq yawq-anr uqduq tanq-eu garkawv, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, mq khoertav jav-eu jeq-anr maqaer, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqaer, ircuf lafkhoer khardaef kharjawr kharjav-eu jeq-anr durni, tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr uqduq taqtanq. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr myavnav-eu Miqyaer ma. Ngaq-euq aerdawq maqnarhaq-aer, ngaq-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr ngar khaeqnaeq ma. Aqyawfmaf-euq zaqzir oeqzir-anr keuvni ngar khaeqnaeq ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq zanrdawq khofdawq maeqnan cantae-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawfmaf-euq zaqzir arhaer armuir zir-anr keuvni ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngar bimawr ma. Nawr nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer maqya kur nir ghaq-a. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ngar-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer kur nir gha-eu tsawrhaq deuq-anr khaeqnaeq khavnaeq ma laer aer-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jur gar, naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur. Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar-anr taef-aer yamr mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqdui ghae yawqjeq yawq-anr heu-aq Miqyaer mae laer sawr-awr uqduq maqya tanq-a. Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer uqduq yatanq-eu mae. Miqyaer nae khar baetaq-eu jeq-anr yur-awr, mawrkawr taev-awr uqduq tanq-eu maqtsaq-a. Miqyaer byae-awr myavnav-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 29-awr 30, yawhuiq 17 yawnyir 29-awr 30-anr keuvni hawsher. Aqdui-aq, Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui khar noeqdov nya-eu lof-aer noeqdov noeqdov-aer, pyur nae shuir nae, darkawq nae, arbawr nae, khaqlo nae, mawrkawr taev taev-aer, Miqyaer heudeuq-anr dur mae laer aer aer-aer uqduq tanq-eu maqtsaq-a. Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni panmaeq naeqlaf taq-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, mrbanq mrlaeq-eu taef-aer khawf ghaq mae. Maqsiq nya ngae, mrlaeq-eu jeq-anr Miqyaer iqbax maqtaq ni, Miqyaer-anr siqnya lar ngae, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Maqsiq nya-eu lafkhoer mrlaeq-eu ghaq ghawqmya laf diq gar maqya daq-a. Aerkhawf, siqnya siqnya-aer mrlaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, ghawqmya laf diq gar yadaq-awr, yanar dzaeq mae. Nymq-aq, Miqyaer yawqgar navluf-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr iqbax noeqpov-awq laer dawq bif byan jir taq-euq mae. Teumirnae Miqyaer maqpar or mae. Maqnoeqpov maqnoeqpar nar, yarkhaq dar ngae nan, ngar maqsiq-a laer tiq ghaq-iq caw pyaer maqpyaer nya. Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer dawrcoeni yarkhaq dar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui daef ngae nae yawmuiq jeq mr taq nar, yawmuiq-eu guiqlanq ya, yawdoer yawcawv jeq mr taq nar, yawdoer yawcawv jeq yani tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer yarkhaq dar-eu nuirmanq-euq maeqshi yayawf lar jir-awr, yarkhaq yabi dar-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, nymq-mr aqdui daefluf ngae nae iqbax noeqpov-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu aryamq mae de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq heu dzer keuvle ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv naeq ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageur ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar jurjur-aer taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq-euq nuingaer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageur ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageur ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar jurjur-aer taqpar jawr de. Nawr gar nar jurjur-aer taqpar jawr de. Nawr Gaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr-awr-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr-awr zaqdeuq-awr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr-awr-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr-awr zaqdeuq-awr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr ngar mr-awr zaqdeuq-awr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.